Aji to Naro laga husband to reveal kuribo de. Surprise. Kaka, etu amar laga mota ase de. Hat dhoribi nai. Chupa. Tar tu Dimapur para amar ke lobole pick kuribole ahi ase etu. Kotha kuribi to ai. Hey, ami bi Mokokchung para ase, posting Mokokchung te ase tu na. Amar duijon shadi hoi na 2 saal hoise de, hoile bi petu tai dangor ase de. Aya, dikdari ase etu mota tu na ai, hoile bi morom tu na amar ke etu ke bi dangor kore de, amar ke morom tu. Kuribi na. Ai, kore to morom. Ai, ya, ya. Hoile bi ami bi time napai. Aro flower tu olop khilabi to. Oi to, khilabi, khilabi. Ena hoile to feelings ahi to na. Hoi to, hoi to, hoi to. Moi bi posting to Mokokchung te ase, PWD te ase. Hoile bi ketiaba ketiaba log kora time te to morom to bishi aro na. Kunba to far relationship bi bhal ase na. Amar tar ki na shakhar nikhabi koa to. Khai kena aro ahi ase to sabi na. Ai, moi khabo ki hobo, upai nai. Aro shadi hua to ring to moti hua para chandi laga ring bi dise amar. Ite khol dibo hua to tar para iman humble to. Khol nalagibo amar, loha para banai na dile bi shadi kuribo koina koa para. Aji etu faisla kuri na amar bi laga nai de, flirt tu ni kure amar bi. Aya. Moi nathaka time te. Bibi to iman understanding ase de. To aji amar khan etu iman ke stop kuribo na. Acha. Iman public te koi dia bi phir ase to na. Na. Ami bi Mokokchung te duita pali kena ase. Aji to aro Naro la ex dikhabo de. Tada! Tada! Ex hoise to. Aya, kali tar. Olop side kuri di. Aro ahibi, post mar. Apnar laga idea amar thakise de, tar laga life te. Olop side kuri di, etia to present loi mola ase. Momo to tar mili laise to na. Ei, chao khaise to. Ai to, kali ex to ex ase to. Amar mon to sob tar ke first dise to na. Etia to chupa hoise, hoile bi. Amar ke sabi na ai. Nasabo, nasabo. Etu nasabo. Ki kobole ase kuribi, amar mon bikhai na kotha bi nola hoise de. Aya. Etia thakba lagibo amar apnar ki. Sida sidi koi dibi. Tai ki ase, moi ki ase koi dibi. To post mar be. Boss, boss. Acha, ex to ex to na, ex, ex. Ex. Hoi na nai? To ex. Tui kina lobo? Ex to ex. Wow. Eko nohoi, kintu tar bi ex to hobole ase. Saranghe. Anyway, lotha maiki. Ekdin to apnar bi ex to hobole ase to na? Ni present hoi jabole ase, eternity ase to. Forever, forever etu kuribi. Au laga ex to forever ase de, apnar duijon to forever. Chai ase. 1947 laga post to. Oh, apni position to olop bhal para dibi to. Aro etu atale na hashi pin na. Chakhesang la kotha to. Apni bi morom kuri kena Chakhesang la. Oh, Satini, sabi to. Ye, position to thik ase bola, ami bi. Bishi sundur dikhi ase to. Apni bi etu hai. Ami khan aji etu Tseminyu church dikhabi na we. Ekdom, ite sabi, camera tu. Marigold, Cherigold tu ekdom dunia bhorta hoi kena we. Ami la Satini ete, Chakhesang bi ase, Lotha bi ase, enka koina ami ke dikhi ase na nai we. Hawa bi mari ase, aro thanda pura kala hua ase tu. Moja ase de, Tseminyu kotha kina ipo koi kina, aja sabi ba jina ase. Hey, Rokona mau. Hi. Sir Homa. Sir Hade ho. Ayalai. Ayalai. Mati de ma. Noro Chakhesang de. I Chakhesang go Tipuzu mile. Ayalai. Enjoyment sidi ho. Ane pere. Ane puma ha. Aya. Ayalai. Posa he de. Zibi seba de ho. Aya, muza, muza. Ayale, colony aunty khan kotha ase ho? Hey, aunty Remben yo. Oh, Abin yo. Ayale, kaka che, te, te, tu kotha ase koi kena khobor dibi na, morom kuri kena. Bisi thanda, matha guri ase. Apni duijon thanda to bishi ase de. Hoile bi na, ini photo khan khichibo koina ini berai ase. To location to kote ase, etu jonai dibi. Continue la bosti te ase de. Oh, apni duijon kocho khabole aha ase. Mohan na prathana bishi kuri ase. Aro kuria manu khan, prathana kura manu bishi ase de. Kocho khabole aha ase na? Kochu bi khabo, aro squash bi ni khabo. Ami hona to duijon to kali rati kochu khai kena, pa kena to sleep, sleep koi kena ja ase, koi kena khobor hona ase. Nohoi, bishi tight hoi jaise. Ayo kolo, apni kina janise? Ayale, apni tu cheke san ase nohoi. Lotha hobo mon jai ase to. Kaka to, kaka to, te, te, te. Te, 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 suko nang. Mbona, hecho, cheke sang nang. Mbo chaka sang. Osayo lotha kama lotha. Ayo, om, elam mona kana kaka che che. Te te, o, cheke san. Ai, ahibi, rasta ekdum bia ase. Ai, ai, mudu. Photo lobi na, photo. Rasta to charibi ho, photo to lobo. Photo khichibo ahibi. Tatu eton laughing gas tu ami pura spray kuri dine. Sa ase. Tai du. Laughing gas 16 de ase. Ayo le, chal. Marigold, Marigold la department te jai kena ami khan tu. Niu, iti ami laga satni, Doctor Abini Khuven. Che moron kuri ne namaste hobi kuri dibi. Ekdom thanda de ami khan freeze hui kene temperature tu ami bi na jane hoile bi na thanda tu goosebump olai kene kala but hui kene bohi ase ho ami khan. Ayo mai! Kotha kuribi ho. Thanda para kotha kobole he na olai ho. Ayo mai, mota khan bi chindur chindur thaki kene ami etu sathini to na. Iman energy ase, moi etu karne tai kini kotha koi thibo niki, apni koi lobi. Ni no apni koi lobi. Etu sathini tu na selfie aru etu photo khichi bole mon, Instagram te upload kuri bole mon hoi kene disturb dia tu. Phul tu sabi na. Kiman bhal phul ase. Hawa iman mari ase. Sweater lagabo naparibo to Dimapur te. Etu karne moi nije ni loi ase to. Na nohoi. Etu apni la lotha accent olai jabi ho, original tu. Etu karne koa ase tu na. Ar to olop thali kena. Etu karne mohan koa ase sweater to. Dimapur te to lagabole naparibo. Etu karne mohan enjoy kuri ase koa. Thanda ase to gorom jaga para aha laga Dimapur. Jodi etu yate thanda hoile to ami koise tai ke etu. Etu gorom kapra dhuri pe koina dhura to tai misa etu maiki to na. Eko na jane. Figure to dekhabole mon hoi kena kaka to. Amar to ki janibo? Thanda ase ko to iman thanda kun ase jani ase. Sweater ase, sweater anishe. Alag sweater ki ase ki jane. Cha hoise ho, iman he vlog koribo. Vlog, moi to first time ase ho, aya moke sorom na khilabi. Ayo. Hoise de. Etu apnar duijon la dukan ase etu. Sab ase. Moi to tate kam kuri ase, salary basis te. Sahab, Nagaland te tu network tu kile iman kharap ho? Airtel. Sabi, Nagaland te service kiman ase etu sabi. Olop jor para kobi. Nagaland te services kiman ase sabi. Aro kobi. Oi, assistant chu kobi. To, aru kiman para Airtel SIM card loina ase etu bi sabi. Sir, moi tu latrine lagi ase, kibole ase. Na, ina howa piche te, moi kobo. Recharge kore na nakore tahan? 199 laga hodai koi thakibo, sir. Thik ase, to continue supporting us. We'll bring you the better service in the coming future. Thank you. 2023 election. नमस्कार, मैं हूँ राम सिंह। आज के एपिसोड में एक इंसिडेंट चिमनी पे हुआ था और वो स्टोरी अभी आप लोग देखेगा, यहाँ एयरटेल का दुकान में हुआ। अब देखिए। नमस्कार नागालैंड, मैं हूँ राम सिंह। आज के एपिसोड में आप लोग को नया दिखाने वाला है, वो इंसिडेंट्स चिमनी पे हुआ और अभी जो मैं खड़ा हुआ है वो यहाँ पे ही हुआ और ये एयरटेल दुकान में हुआ है। आप देख लीजिए। सब मैं नहीं हूँ। सीधा सीधी बोलो, तुम क्या क्या चोर किया है? सर, मैंने उसका मोटर चोर किया था। मैंने आपको रंगे हाथों से पकड़ा है ना? सर, मेरे पास चोर किया था तो कृष्णा मोटर है। तो सर, वो झूठ मत बोलो, निकलो। पेट में क्या क्या है? निकालो अभी। सर। ये देखो, इतना चोर किया है। कुछ भी नहीं, ये देखो ना। मीठा है सर यहाँ पे। मेरा पिताजी कल न्यूज़पेपर में ना तेरा नाम बहुत बड़ा से लिखा जाएगा ना। इसके बाद आप जानेगा, हाँ। आपने देखा है कि ये एक आदमी चोर को नंगे हाथ पकड़ा हुआ है, लेकिन चोर बोल रहा है कि वो इसका पेट के लिए। तो आप देखिए, आप क्या बोलता है? क्या ये सही है? ये गलत है? आप फैसला आपका हाथ में। नेक्स्ट एपिसोड में देखिए, फिर चिमनी पे। Aji ami bishi khushi ase, yate moi la sati ke introduce kuribo. And Naga la star ase, Miss Asino Aimi. Yeah. Say something for my channel. Sorom ase Naga star koi dia toh na. Iman thakbi na koi dibi. Star to star hi hobo. Haya, apnar khan bi jane, ekjon ekjon ke support kuribo lage koina amar hodai koi ase de toh. Tar bi ekta YouTube channel khulai na ase, Mishakat koi na. Etu amar link thaki dibo tate description te. Aya, sabi toh. Asurit hoi jabo sai kena. Amar bi khali rati sai sai kena na, ghuma nai toh. 4 baji te ghumaise. Promote kore ami chop thaki. Etu morom kori kena link toh sai dibi de, aro tar ke bi promote kori dibi kena chunai ase amar na. Thank you so much. Start. Etu aji ami sabile ase, sabile. Husband tu apna khan na dikhi kena ekdam mon dukhai na boha tu ami, aji ami la bizar husband tu ite boha ase, ekdam busy hoile bi ami tai ke dhuri kena boha ase, etu pra we dikhai dibi na we. Ami la mota. Ai, zai, boka to laga baba ase de etu. Introduce kori. Ami to hoile Sibli laga mota. Boka to laga baba. Bishi morom kori kena thaki ase ami to, kintu enka apni khan bi ghor te maiki mota jhagra kori na thakile enka nokoribi. Bacha karne example biya ase to. Etu pra maiki pra galti kam korile bi maaf kori dibi. Ami maiki to galti kam bishi kori thakile bi, ami Isor la nam pra maaf kori dibi to. Etu pra family bi loi kena jai ase. Enka koribi de. Ghor te tu tai tu gola, ami he head ase. Taro te ekdam understanding Ishwar pra di kena. Bacha bi ekta bacha aro Daniel koi kena. Ke? Aya, aji amar opportunity iman dangor crack kuri na. Apnar khan, oh. Apnar khan jani ase, aji amar opportunity iman dangor crack kuri kena kholar baba. Are, duri kena aji to buhibole dise de. Aya, apnar bi kina lagi ase, oh, aji Naga community khan la ate buhi kena kotha kuribole pare toh. Ekta duita hoile bi kotha koi dibi na, ai. Amar bi bishi khushi pa ase. Apunar ke log pa toh. Apunar colony aunty laga video khan banai dole amar toh tamul khai khai na toh hasi kena sai thake toh. Hoile bi apunar bhal ase. Follow bi nokori kena kali rati he korise de etu, etu ki hisab? To apunar bi follow nokore to. Aya, etu ase to celebrity khan ekjon ekjon ke kun para first follow kuribo koina rukhi thake to. Ai, dhemali kuri ase. Hoile bi eneka bhal manu napabo de. Amar to first to iman bhutani hobo na ki koa to misa ase, down to earth. Earth laga niche te bi aro earth. Iman humble. Eneka manu iman joldi shadi hobole ase, oh, amar mon bi bikhai ase hoile bi. To Asina, apni kom je to apni bi celebrity ase? Nai, moi etu to koa nai. Oh.